ser feliz desde quién soy. Pero, ¿quién soy? ¿Cuál sería mi primera definición? Me voy desvelando cada día desde la mirada ajena. Primero, en los ojos de mi madre, que revelan aceptación, vínculo, sonrisa que comprime dos corazones en uno. En los ojos de los que me aman y de los que no. Mis luces y mis sombras. La sombra persigue la luz con un sigiloso y reptante apetito, pues de ella se alimenta. Soy alguien para alguien. Pero lo descubro y me reconozco desde alguien que me mira. Alguien capaz de mirarme digno de amor. Se ama a la persona con luces y sombras, alma y cuerpo. Cuerpo que revela el alma en su materialidad. Alma que tiembla emborronada en la materia. Ese no saber decir, ese balbucear, ese arañar queriendo acariciar y llorar por dentro el equívoco. Soy amor para el amor, sin olvidar que el amor y el dolor son dos intensidades de luz que se necesitan. Y soy capaz de amar en la medida en que soy capaz de sufrir por sostener ese amor. Como los arbotantes que sostienen el edificio al trasladar el peso hacia los contrafuertes recogiendo la presión. Mi identidad. Ese quien soy explota en lo visible, sin yo tener un dominio despótico sobre los colores de esa obra de arte que soy yo. Una mirada, un gesto, un movimiento imperceptible de las manos hablan de mí. Me hacen visible, pero no transparente. Apariencia y aparición se funden y confunden. Cada uno quisiera devolver al cuerpo esa capacidad de transparencia que posibilita el encuentro sin perdernos en nebulosas que vuelven oscuro e ininteligible el lenguaje. Ese lenguaje que exige finura, sencillez, claridad y en otro orden de cosas, oportunidad, adecuación, respeto. Pero sabemos que la vida es un claro oscuro continuo. El encuentro es el destino diario. Y también este exige desprender esa soledad que a solas se desliza sinuosa por los rincones del equívoco, de la inseguridad y el miedo. El encuentro es el resultado de la generosidad agradecida y el perdón donado sin reclamos ni facturas por cobrar. Ya lo dice el poeta, soy alto porque tú me crees alto y limpio porque tú me miras con buenos ojos, con mirada limpia, dice Luis Cernuda. Mi identidad, alguien